bang mĕt wa. Ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing kơ tơlơi mơi mơđung hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi kơ ană ƀuôn sang ta ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh tơlơi Yuan ñu ngă tơl hơnơ̆ng yơh, yua dah ñu ƀu thâo huĭ ôh kơ tơlơi phiăn. Ñu kăn tui luă gŭ lĕ kơ tơlơi pô mơnuih pô keh kal pơlŏn. Yua anŭn Jrai New Free mơdah kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh pơñen. Ka ƀu lĕ ôh ta nao ngă hma mĕt wa. Ñu tui mă đĭ dêh ñu tui thu. Nao ngă hma ñu kiăng mă krư̆ čăm piêng. Anai sang ta pô yơh. Tui kơ ƀuh kơ lăng mơ̆ng Facebook, arăng mơdah đĭ tơlơi ră ruai ta ƀuh anŭn ta mơhao tlao pơmă. Yuan pia anai chuyện lạ có thật anai. Hrơi tơm brơi blan tơm dih ta hmư̆ lĕ ta lĕ arăng ƀlŏr. Sĭt hmâo tơ anŭn. Anai hmâo tơ. Yua hơget lĕ ta hmâo biă mă lĕ. Anai ta ƀuh čĭ ƀơm ta. Pơhiăp Yuan ñu lĕ nói có sách mách có chứng. Kơ tơlơi Yuan ngă anai. Ka ƀu lĕ ôh ih sĭ mlĕ, ka ƀu yap ôh ih đuaĭ hyu kring anŭn kring ƀôdah kring anai. Ƀôdah ih nao pla kơtor, ƀôdah pla ta, tak ih, ƀôdah nao pĕ phun phê ih, ta đang phê. Ñu kiăng tui wai. Pơ anai ih čoh hlung sang ih, ih ăt ñu mă, hiư̆m pă. Ñu wai mơ̆. Ih ƀuh lah. Kơt ană ƀuôn sang. Kơnơ̆ng sang ih ta pia đač anŭn. Ñu wai mơ̆. Či ƀai lĕ. Ană yô. Či ƀai lĕ tơlơi rơngai kơ ană ƀuôn sang hmâo tơlơi hơdip. Ngă sang ih kiăng thông qua ñu mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă sang ih lĕ kiăng thông qua ñu. Kơt nguyên nhân lý do tơbiă mơ̆ng sang ih anŭn. Anŭn cộng sản hă anai lĕ. Tui ta ƀuh. Ñu pĭt liên bang ta. Tar ƀar lŏn ala toàn thế giới anai ka hmâo ôh mơsĕ cộng sản anai. Tơ ih lăng, dòng lịch sử arăng, tơlơi hơdip čar arăng. Anai nep biă mă. Ñu anai nep ih lăng, kơnuk kơna cộng sản ñu čih ñu pơƀlŏr kơ ană ƀuôn sang, lĕ plư kơ ƀing tơpul mluk mgu, ƀing pai ruă, ƀing kŏ dlô, tơhmâo anŭn. Ñu plư ră anai ih ƀuh mơ̆, tơm mă prăk asâo Yuan. Ñu plư abih yơh. Hrăm lớp một ka ƀu abih ôh. Ñu ngă công an anai anŭn. Ñu čăm piêng ană ƀuôn sang hmư̆ ñu truh hlơi ñu kiăng git. Ih ƀuh. Ih ƀuh ih lăng yơh, lŏn čar tơpơngư, laih dơ̆ng ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga, wăt Jrai, wăt Đê, wăt Nar, wăt Khô, Stiêng. Tơm nao mă prăk cộng sản, ƀu hmâo trường lớp ôh. Yua kơ lĕ tơdah ñu mă ƀing rơgơi kơnơ̆ng kơnăk ñu huĭ pơkơdơ̆ng tơ ñu. Ñu mă ƀing mluk anai yơh ñu thâo yua, ñu mă ƀing mluk anai ñu lĕ kiăng pơdjai amĭ, ñu pơdjai amĭ, pơdjai ama, pơdjai ama. Anŭn hă anai hiư̆m pă, kah anih tỉnh Đắk Lắk hiư̆m pă. Ñu ngă, ñu čoh hlung ih, ăt kiăng nao lĕ ñu wai mơ̆. Yua anŭn ta hmư̆, ta ƀuh kơ tơlơi rup, tơlơi video ta tlao pơmă ih mĕt wa. Yua anŭn mơi brơi ih lăng video kơ tơlơi hlung ih, čoh hlung ih, ană ƀuôn sang hăng ñu ră ruai. Tơm čô công an ñu ba nao yua lĕ kơ kiăng ngă sang ih anŭn. Sang ih anŭn ƀu djơ̆ anŭn čoh lŏn rơngiao pô pơkŏn, mơ̆n čoh lŏn hma sang kơ pô, war sang kơ pô mĕt wa. Kiăng nao lĕ mơ̆ ñu mơ̆n, thông báo pơ ñu mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ. Kiăng huă asơi mơguah tlam nao ƀă, ih lăng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng huă asơi mơguah tơm wăt nao ƀă pơ ñu mơ̆n. Lăng yơh. Anai kơ mơi brơi ih ƀuh rup tơlơi video, ƀơi màn hình plon, màn hình net anai. Anh dẫn lưu lượng qua làm gì vậy? Người dân tụi em không được làm nhà vệ sinh hả các anh công an? Hôm nay cả đống các anh công an xuống lôi chúng tôi làm nhà vệ sinh mà họ không cho làm. Mỗi làm nhà vệ sinh thôi mà công an Việt Nam lại dẫn một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám người. Và đây là biển số xe của công an nhé mọi người. Làm mỗi nhà vệ sinh thôi mà họ đi nguyên cái xe con bảy công an qua luôn. Vậy mà tụi em làm nhà vệ sinh mà các anh lại đi kiểm tra. Người dân tụi em không được làm nhà vệ sinh hả các anh công an? Hôm nay cả đống các anh công an. Tụi em làm nhà vệ sinh mà họ không cho làm. Mỗi làm nhà vệ sinh thôi mà công an Việt Nam lại dẫn một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám người. Ở đây là biển số xe của công an nhé mọi người. Em làm nhà vệ sinh thôi mà họ dẫn bảy người. Làm mỗi nhà vệ sinh thôi mà họ đi nguyên cái xe con bảy công an qua luôn. Vậy mà tụi em làm nhà vệ sinh mà các anh lại đi kiểm tra. Các anh muốn làm rằng dân, người dân, dân hả? Các anh kéo cái lương như thế làm sao? Anh nhà đây này. Anh nhà đây này, chưa đến này. Cả năm 2000 này này. Giờ anh muốn gì hả? Giờ muốn gì đây? Muốn gì đây? Đây là công an cấp nhà Hà Nội. Đây, em làm nhà vệ sinh thôi mà họ giật bánh người dân. Tơ anai ih ƀuh laih kơ tơlơi yơh lĕ kơ tơlơi mơnuih ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam kơ ñu ngă kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Lu mơta yơh kơ tơlơi ta ƀuh tơlơi ñu mưč mač. Laih lăng hăng tơlơi tŭ juă lu tơpul kiăng pơdjai kơ ană plơi pla ta mơ̆n wa. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơ tơlơi anai ta čăt hlâo yơh kơ hơdră ñu hiư̆m pă lĕ kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip. Tơdah ih đaŏ ta ƀu lĕ ôh, ñu tŭ juă tơlơi đaŏ. Pơ ih anai čong hma, ñu lĕ anai phă dlai. Pơ ih đĭ dêh tơngah lan, ñu lĕ ih gơ̆t soh tơlơi phiăn. Dêh ih lĕ tơhmâo mơnil ñu lĕ. Dêh ih pŏng, dêh ih pih ñu lĕ, ƀuh yơh. Laih tơ dêh ih ƀu hmâo apui, lu mơta yơh ñu kiăng mă tơlơi prăk lĕ anŭn. Pơdjai ih. Ƀu hmâo tơlơi hơdip sa mơta tơlơi kơt ôh. Ñu mă akan, ñu lĕ akan ñu mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Ti lăn ih nao. Yua anŭn hrơi tăm brơi blan tăm tih, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ta ƀuh. Mơak pơmă yơh hơdip hăng Yuan. Anŭn anai ră anai ta ƀuh anai. Đa lĕ ƀuh Yuan dŏ hăng ñu, iâu mă Yuan kiăng Yuan dŏ hăng ñu. Ih ƀuh yơh. Đa tŭ Yuan ih dŏ sang anŏ ñu, ngă ană biă ñu. Anai ƀuh Yuan, hiư̆m pă Yuan, mơak mơ̆n. Anŭn tăp năng đa pơhrăm ană biă lu hiăp tơlơi Yuan, ƀu lui hiăp tơlơi Jrai, ôkê hiăp tơlơi Yuan kah, thâo, rơgơi ñu lĕ. Ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga, ih lăng bĕ. Kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă lĕ. Mơak laih hă, ta hơdip hăng Yuan hă. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơthưr kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, ta ƀuh klă. Yuan ƀu hmâo tơlơi mơak ôh. Anŭn ih thâo hluh bĕ. Hlơi ƀing mơi mơdah anai lĕ, mơi lĕ khơi anai lĕ kiăng ƀing tơm mă bruă kơnuk kơna Yuan. Đa ñu an ninh, đa công an, đa dŏ mơ̆ng huyện anai, đa dŏ mơ̆ng tỉnh anai, đa dŏ trung ương, ih lăng yơh. Yuan ngă kơ kơnung djuai ih. Yuan ngă kơ ană biă ih. Yuan sĭ prai kơnung djuai amĭ ama plơi pla ih pô. Yuan mơ̆n pă. Anŭn ih pơmĭn ră anai ih kơnang kơ Yuan yơh, Yuan thâo wai lăng kơ ih, ih lĕ. Anŭn ră anai hiư̆m pă Yuan thâo wai lăng mơ̆n. Ƀu thâo wai lăng sa mơta tơlơi kơt ôh. Yua anŭn tơlơi anai ta rơngot pơmă kơ ană ƀôn sang ta ră anai grăp hrơi mông. Hrơi tăm tih brơi blan tăm brơi, ta ƀuh hiư̆m pă, lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Anŭn ayŏng adơi ta, ƀing dŏ ƀač ngao, laih dơ̆ng lu met wa khŏm dŏ ta đa mưč đa. Ñu pơnah mă arăng, arăng pơdjai ta năng yơh. Anŭn lĕ. Ñu ƀu thâo ôh bah ñu hiăp anai ñu pơdjai kơ ană biă ñu pô. Ñu pơmĭn lăng ñu lĕ tơdah Yuan pơdjai kơ ană, ñu yua 95 čô anŭn. Pơdjai sa anŭn ñu ƀu thâo arăng pơdjai wơ̆t ană biă ñu pô met wa, brơi ih thâo. Đĭ ih anăm lăng ôh, anăm ñik ñak ană ƀôn sang ta. Kơ krŭ, kơ jao tơčan. Lui sang anŏ, lui plơi pla, kiu ană djai brơi kơ ta. Hiư̆m pă ta dŏ pơ tlôn anŭn, ta mưč kơ gơ̆ dơ̆ng lĕ đa. Akŏ dlô tha lĕ đa, akŏ rơpih pih yơh đa. Mŭ kăn hmâo lĕ, hiư̆m pă, ñik yơh ayŏng adơi ană mơ̆n ta. Đa lĕ ƀing gih ƀu thâo hră, đa lĕ gih pơmưč kơ mơi. Ană ƀôn sang ñu mưč kơ ta hmâo soh met wa. Yua ta ƀu thâo ngă. Tơdah ta thâo ngă, ta thâo gum gôp, thâo pơlir, ta hmâo, ñik ôh ayŏng adơi ta. Arăng ƀu hil kơ ta ôh. Anai lĕ ta hiăp djru brơi kơnuk kơna cộng sản dơ̆ng. Ta mưč kơ ayŏng adơi, ta ƀu mưč kơ Yuan, mưč ayŏng adơi ƀôn sang ta pô, hiư̆m pă ta mĭn. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh tơlơi rơngot lu kơ ană tring ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, abih bang tơlơi ruai anai. Tui ñu pơmĭn abih bang bruă ñu lĕ tŭ đôč či ñu yơh. Yuan ñu dŏ hlŏng lar tăm ñu. Ñu ƀu thâo ôh ta ană ƀôn čĕ, ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta tŭm pôl mơnuih lĕ tơdŏ. Ană ƀôn sang ih phao thâo yơh. Hiư̆m cộng sản ñu dŏ hăng ta hlŏng lar hă? Yuan cộng sản lĕ ñu ƀu hmâo lŏn ala ôh. Ih lăng prăk ñu lĕ ƀu hmâo čơkĭ ôh met wa. Ñu lĕ arăng yap ñu jing mơnuih Prăng yap ñu mơnuih mă akan, mơnuih djuai hret, mơnuih čar rơngiao đuaĭ taih đôč, đuaĭ rơdăp pơ dlê tlâo plơi pla đôč. Ta dơ̆ng lĕ hơdip hăng Yuan, hơdip hlŏng lar yơh. Mơak yơh hơdip hăng Yuan. Tăp năng mưč pơdjai ayŏng adơi prai amĭ ama dơ̆ng ta. Hiư̆m pă ta mĭn. Tăp năng miêt kơ tơgŭ, ayŏng kơ nao. Anai ñik hĭ lĕ tơpul anai, lĕ tơpul anai ƀu djơ̆ ôh, tơpul ƀlŏr, lĕ lăng bruă anai ƀu djơ̆ ôh, bruă anai ƀu thâo jing tah. Hơdip hăng Yuan anai mơak, hiư̆m pă tơlơi anŭn. Đa lĕ, hiư̆m pă, Ơi Adai djru Yuan tơi đa, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi hiăp. Hlơi pơhiăp anai thâo mơ̆. Plơi Thái rơmah Yuan lĕ. Hơi ih ƀu thâo. Yua anŭn tơlơi mơi ruă ruê abih bang bruă. Hưt, ta hưt hơčô, anăm hưt ƀu piăng ană ƀôn sang. Sa hrơi tơi rơngot, hơi djai, djai ta ƀu hmâo lŏn dơr ôh. Tăp năng ană čô ta ñu kăn dơr lơ̆m ta. Ƀu yơh ñu brơi pui kĕ asâo ƀơ̆ng ih. Tơlơi pơhiăp ƀu thâo hmâo tơlơi mĭn. Abih bang bruă. Ta jring jre đe pơnăp abih bang kwar ta mơnuih người dân bản địa ta wai lăng wĕ, kơ ană tring ta pô. Thâo khăp wĕ kơ ană kwar ta khăp ta pô. Anai lĕ pơmưč hĭ dăng ta pô dơ̆ng. Pơñik ñak dăng ta pô. Anai ih ƀuh yơh, tơ gah kring Dak Lak. Nao ngă sang ih hiư̆m pă ñu nao wai mơ̆. Ka ƀu lĕ ih ngă hma. Ka ƀu lĕ ih tơlơi sĭ mla mĕt wa. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi sĭ mla anai ñu ngă anai dơ̆ng. Anai. Ăp ñu ră anai. Anai, pơthâo ri mĕt wa. Người Ê Đê bản địa bán thì bị đuổi đi, còn người Kinh không, ih ƀuh yơh, tơlơi čih anai. Anai kâo pŏk video pơthâo pŏk anai. Anŭn ta ƀuh tơlơi lu kơ tơlơi rơngot ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta ƀu thâo hluh kơ tơlơi anai mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ih ƀuh laih kơ tơlơi mơi ruă ruê hăng tơlơi tlaih čun kơ ƀiă kơ tơlơi hơdip Yuan hăng ană ƀôn sang ta pô. Yua anŭn ñu thâo klă kơ ñu lĕ ƀu dưi dŏ hơdip sui ôh. Anŭn abih bang bruă kơ̆t ñu, ñu kiăng pơdjai, kiăng mă tơlơi soh ih, ñu kiăng hmâo mơneč mă krư̆ tui ñu pơdjai tui ană ƀôn sang ta. Anŭn ană ƀôn sang ta khŏm răng. Tơlơi hơdip ră anai hăng Yuan. Ƀing anăm jĕ giăm tui Yuan ôh. Ană ƀôn sang. Pơ ƀing ngă asâo Yuan anŭn lĕ, ngă bruă kơ Yuan anŭn, brơi wai ñu pơdjai tui hlâo. Pơ ană ƀôn sang ƀu hmâo jĕ giăm Yuan ƀing ih khŏm đĕč yơh. Ia tra ñu nao pă, nao pơhŏp, ƀôdah nao pơtih, nao pơnai, anăm jĕ giăm tui ñu ôh. Yua anŭn mĕt wa, brơi ih thâo răng. Mơ̆ng anai mơi bơni abih bang ayŏng ƀôn sang khăp ing Jrai New Free mơdah ih sao. Năm mông guah anai, brơi kơ ană ƀôn sang kơsem lăng. Pơñen kơ lĕ kơ abih bang tơlơi mơi hiăp. Bơni abih bang ayŏng ƀôn sang khăp ing.